Setu degemer mat ur wech ouzhpenn. Plij a ra din an degemer peogwir eo ket evel e Breizh hag lec'h all. Setu 'm eus ur goulenn da lakaat war-sav eo da pezh mare e loc'h an devezh e Breizh hag e broioù keltiek hag ouzhpenn-se ben evit gouzout eo dav eo en em goulenn d'ar pezh mare e vez loc'het ar bloavezh. Hag evel-just ma e vefe ar miz Genver ne vez ket lakaet ar goulenn war-sav. Setu e Breizh hag e broioù keltiek ar bloavezh a loc'h gant ar mizoù du. Hag ar miz Du, miz Kerzu, setu se zo e-pad ar goañv. Hag evel-just an dud amañ a oar eo miz Du, miz an Hollzant ivez, hag setu perak e loc'h ar bloavezh d'ar mare-se. Ha goude ez eus ar mizoù sklaer, da lavaret eo miz Mae. Hag se a ra ur bloavezh peogwir kent Jezuz-Krist e oa nemet daou damm. Ar goañv hag an hañv. Goude eo deuet da nevez-amzer ha diskar-amzer. Met ar goulenn a oa da pezh eur a loc'h an devezh. Hag evel-just eo e-giz ar bloavezh e vez loc'het an devezh gant an noz. Ha goude ez eus ar mare sklaer. Setu ma gwelloc'h ober un degemer, ur welcome eget lavar bonjour. Peogwir da seizh eizh eur ar mintin ez eus hanter deus an devezh a zo aet dija. Setu an degemer a zo disheñvel amañ e Breizh eget e vefe e Pariz pe lec'h all.